Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari choungmo kautma khe bo se. Chung joto 1997 ching yo phai ye ro Tripura wo tongphaimo chung joto sipai ye tong ou. Abo dei yo no nokha bosi kholpheh ba ká ye thanng pai yakgu wo sing khe, chung no Tripura wo resettlement khe naima ba panda wo Delhi wo reingkhlai yag ye, chung no resettlement khe naima hing ye agreement sign khe ha 16 January 2020 wo sing khe. Are phuh wo resettlement khe naima ba panda wo khe ye agreement sign khe phuh wo tongsoingnai chini Bru displaced camp ching yo Bru ni representative ong ye organization, NGO keba ka ou, akhe local side yo ching pho witness hing ye tuinangmo chini bromnang Sri Philip Kumar Reang, taoh wo le bung MLA se, akhe abo ni khuiphi ye ta keha khe chini bromnang Sri Baburanjan Reang, bung pho no EM se, MDC ka ye bung pho no taoh wo le EM ong ye tong ha. Khe boro wo chini sahka wo development khe naima ni hing ye North East ni Joint Secretary Satyendra Garg ni office wo chung no ri hing ye, nrao Tripura wo se jodi resettlement khe nai sing khe, khe mi sing khe, nrao no bo development khe ye ri nai hingmo, brao pho no khnakhluh ye, brao pho no tongsoing ou, akhe brao pho no sisoing ou. Abo ni moto dei yo no chung Tripura wo resettlement onglai ha, district kenoi ketham wo chung no baohkhlouh pai ye no, zaga kechiktham wo chung no settlement khe ri ya ha. Abo dei yo no settlement khe ri yamo zaga wo development ri ya nai hingmo, tini krung ye, current kroi kho khe, current maisoing ya kho khe ong ye tongnai pho no tong ou. Toi le mai ha himba nouh wo toi maisoing ya kho ong ye tongnai rao pho no tong ou. Abo dei khe ye, settlement location wo black top khe ri ya nai hingmo rao tini krung ye khe ri ya pho no tong ou. Settlement location wo street light pho no kroi, school kroi, tini bazar set kroi, bazar set tangpai ya pho no khulau ri ya. Akhe sub center pho no nokha borsa kaha tangpai yamo himba tini krung ye khulau ri ya ongnai rao pho no tong ou. Akhe signal kroi kauma salai mai ya ni hing ye, settlement location wo tower banao ri ya nai nang ou, tang ri ya nai nang ou hing ye tower pho no tangpai yamo se, himba tini krung ye khulau ri ya. Akhe abo dei bai bo dei bai khe ye taoh wo chini Bru displaced camp ni sahka wo khe ye tong ou. Akhe abo mthaoh phi ya ye chini talha ni saisiba ma rao pho no khasa khanang nal panjra khe stao ri ya. Bosi noima le tongpai ye thanng ha, himba, talha ni saisiba ma damo sing khebu talnoi bai ha rao, talnoi chouh rao ni da tong ya khou, taltham chouh rao ni ada khe maithaoh pho, talba taldouh ni chouh se mai khou, himba borsi noi le pai ye thanng ha. Talha ni saisiba talboi talboi stao naima hing ye khemo se. Khe abo mthaoh phi ya ye chini poribar gbangma, nouhbrouh gbangma tini krung ye Tripura government rao reject khe ye, settlement khe mai ya khe ye tongthai cháthai kroi khe ye maha document kroi bsa mtoi no school hari mai ya khe khe tongmo rao pho no tong ou. Himba brao ni sahka wo pho maha tini krung ye Tripura government haba lamo kroi kho khe se ong ye tong ou. Khe abo thaoh phi ya ye, Bru rao le tangtui chánaima se, yaphang yarung ching yo brao le business pho no interest kroi, khe chakri bokri pho no brao le mai ya hing ye tini yo resettlement khemo zaga wo brao no uhaba khe chánaima maiting ba zaga ri ya nai nang ou hing ye Satyendra Garg ni office wo signatory rao no ri hing ye salai ye zai ong tei onglai phuh wo samo kautma rao pho no chung joto si ou, himba tini krung ye abo pho no khe ri ya. Akhe janja ni nouh ta naima ba panda wo 30 by 40 feet chung no sui ye ri ou, himba abo ni pho maha pata rao pho khe ri ya, maha lekha pho no kroi. Himba abo dei khe se tini yo bangma sing brouh le choung ye tong khna, Tripura wo resettlement ongnai rao le nal panjra ong thanng ha hing ye. Himba bsing yo, ground level wo nai nai ha sing khe tini yo chini sahka wo maha pho no nal panjra kroi. Tal saisiba ma bu nal panjra khe ha ri ri ya. Tini krung ye document ST, PRTC bosi ni ma tongpai ye thanng ha. ST kroi, PRTC kroi, job card kroi. Akhe ration card wo pho no mung kabri lalai mai ya khe ye, bodei khe chini sahka wo khe ye tongmo chung joto pho no sipai khna. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao tini yo ang sa ye sirimchumo khe, nrao joto no sirimchumo khe bo se. Tini chung Bru rao le tangtui chá ye, huh haba khe ye chánaima sroh joto pho no sipai ou. Are ba panda wo ta huh hao bla sa ye tong ha, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Tini sorkari borkari bu chung no bu zai bu khe riphi ya, huh haba khe chánaima zaga thai bu chung no bu sai bu riphi ya khe. Akhe chini bosi ni ma bu paiphi ye tong ha sing khe, chung le buktui zaga huh haba khe cháphi ya nai. Jang nai bu forest ni ha, jang nai bu beni pata, jang nai bu khaslen beni zaga, benglo paila paimo, benglo ha beni bagra ong paimo. Jang bu huh haba ma khe phi ya border area pho, tma tma pho beni, forest department ni ha pho, tata pho hing ye. Bagra ong ye khaohsih pai tong ni chung le. Bru resettlement khemo, Tripura wo zaga khongchi tham zaga wo chung khenai rao le taoh wo. Huha ba bu khe chámai phi ya khe, chini chámar ma bu pai phi tong ha sing khe chung le. Taoh wo soila di ya kha kha ong naima se chini khe le phai ye tong ha. Are ba panda wo tini yo ang sirim chumo khe bo se chini request khemo chini political leader rao no. Tini chini phai ro Tripura wo resettlement khenai zaga khongchi tham rao ba panda wo pho point tuisa ye, kautma tuisa ye, Legislative Assembly rao pho kau tuisa ye samai ha sing khe, chini ba panda pho taoh sisa le, Tripura government pho chita chita ong bando hing ye ma choung ou. Are ni chini political party wo tang ye tongnai chini MLA rao, akhe chini EM song rao, brao no pho no ang sirim chu ou. Chini kautma no pho tui ye, nrao pho sa ye samai ha sing khe, higher authority yo nching yo chung nijer chini mkhu nching baihkhouhmung ya mani, nrao ni official side nching yo mkhu baihkhouhmung ha sing khe, Tripura government pho taoh sisa le khunju harbar do, taoh sisa le chita chita khe ye zai khe choungman do hing ye ma choung ou. Ong khe taoh maha ang sirim chumo khe bo se, chung pho tang tui chánai nang ba, bohouh tong ba, poribar tong ba, chini bohouh no palao nai ha sing khe, chini nijer ni poribar no chung pho palao nai ha sing khe chung pho tini being dei business bo khe chámai phi ya khe, being dei chakri bokri bo mai phi ya sing khe, tini yo chini yaphang yarung wo ongsa ye phaimo, mchu mchu tang tui chása phaimo dei, chung pho jhum cultivation, chung pho huh haba no nang ye tong ha. Are ni chung no bo tini kong ye sorkari borkari bo zai khe ya. Ong bo ye, tini yo chung le je chini buskang wo mainangmo le chung le huh haba khe nai ha. Boro wo forest department pho ong thou, ha bagra pho ong ye tong thou, tini yo chung huh haba khe chá thanng phuh wo, huh haba raisa thanng phuh wo, se judi se phai ye chini, bo le chini zaga se, bo le chini ha se hing ye se judi mthaoh phai ya sing khe, je mthaoh phainai bai le chung nang khe sida sida phunglaima thanng nai sei. Chung huh haba kroi khe chung bo sing suh tongmai ni. Tini chini chámar no pho pai ha, sorkari borkari no pho naising ha, allocation of agriculture land, tini yo chini ba panda wo mai naima hing ye tongmo. Tini kong ye mai ya ong ye tongmo chini Honourable MLA Shri Philip Kumar Reang bung pho no sija ou. Akhe chini Honourable Shri Baburanjan Reang bung pho no si ou, chini MDC pho no si ou. Are bo panda wo nrao no request khe ou, balai tulai ong ya khosni skang wo. Tini chini ba panda wo huh haba khe chánaima zaga muga pho, chung no pho sakhruh ye, zai khe ri naima ba panda wo, tini nrao political leader, tini nrao chini jati ni mpha hing ye ong ye tongnai rao no pho no, nrao no request khe ou. Chung le bodei khe mangthoh le nai tongmai ya. Tini je ni ha phung thu zaga bukcha nuh khe chung le huh haba ma khe nai ha. Chung pho bohouh phuh nai nang ou. Bidi bagan bukcha khe khe nai pho no chini le zaga muga kroi, huh haba khe chánai pho no kroi ba ye. Tini chini bohouh le huh haba kroi, zaga bukcha kroi le chung no le nai ye tong ya. Ong ba ye, tini chung keha bai pho no gbahlai pho no mchu ya, keha bai pho no tulai pho no mchu ya. Chini phaikta rao ba panda wo, 13 location wo resettlement khenai rao ba panda wo pho, point tuisa ye, Legislative Assembly rao wo, akhe bodei khe ye kchukthoi rao bai higher authority rao bai pho malai ye, chini ba panda wo pho sakhruh naima ba panda nrao joto no kaba ou, nrao joto no siri phi jam se, nrao sisouh ya sing khe phai ye nrao pho no visit khe tong ba, location bai location bai se thanng ye berai ye khe phi mai ya pho. Nrao ni constituency ni under wo Bru resettlement location keba kedouh ka ou, boro wo pho nrao pho phai ye berai ye sunggrung ye tatma so le zai ye kho abo no sung ye nrao pho no mchi ye point soikhouh ye, nrao pho no higher authority wo samai ha sing khe hamnai hing ye, nrao joto no 13 Bru resettlement location ni brouh ong ye, tini yo nrao no request khe jam sei. Khakchang ha.